Бу киэһээҥҥи туругунан Өлүөн өрүс муһун алын кирбиитэ Кэбээйи улууһугар Алдан Тамаҕыттан 20 километр аллара хойутук устар. Үөһэ кирбии Дьокуускай аннынан уу таһыма манна 604 сантиметр, кутталлаах таһым 990 сантиметр. Нам бөһүөлэгин аннынан уу таһыма 727 сантиметр, кутталлаах кирбии манна 905 сантиметр. Алдан муһун алын кирбиитэ өрүс Тамаҕар, Кэбээйи Батамайыгар хойутук устар, уу таһыма 863 сантиметр, үөһэ кирбиитэ Уус Алдан Кыыллаайытыгар Бүлүү мууһа өрүс тамаҕар таҕыста. Республика үрдүнэн ууга барбыт дьиэ-уот экономика эбийиэгэ суох диэн ыксаллаах быһыыга-майгыга министерство Саха сиринээҕи управлениета иһитиннэрэр. Быйылгы дьылга Бүлүү федеральнай трассатын 459 километрыгар суол быһыллан сырыы тохтотулла сылдьыбыта. Оттон бүгүн бүгүҥҥү күҥҥэ маннык кутталлаах суол быһыллар түбэлтэлэрэ Үөһээ Бүлүү улууһун Күргэлээх уонна Быракаан үрэхтэрэ тахсыталыы сырыттылар. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Бүлүү федеральнай суолун 624 километрынан ааһар Быракаан үрэҕэр кэлиҥҥи сылларга уу таһыма кутталлаах көрдөрүүнү куоһаран ыксаллаах быһыыны үөскэппитэ субуруччу үһүс сыла. Ол курдук быйылгы дьылга хаһааҥҥытааҕар да халаан уута элбэҕинэн, кутталы үөскэтэр учаастагы Үөһээ Бүлүүтээҕи Вилюй автодор тэрилтэтэ эрдэттэн кэтии сылдьан ыам ыйын ахсыс күнүттэн биэрэги бөҕөргөтүү үлэтин ыыппытын түмүгэр суол быһыллыбата. Маннык кутталлаах түбэлтэ бу үрэхтэн түөрт биэрэстэ тэйиччи сытар Күргэлээх үрэҕэр эмиэ бэлиэтэммитэ. Бүгүҥҥү күн туругунан Быракаан үрэҕэр уу таһыма маҥнайгы үрдүкү көрдөрүүтүттэн 4 сантиметр түһэн, 4 миэтэрэ 16 сантиметрга тэҥнэһэр. Бүгүн үрэх үрдүттэн дьоннор кэллилэр, олор этэллэринэн уу таһыма лаппа түстэ диэтилэр. Онон арыы уу таһыма намтыырын кэтэһэбит. Өрүспүт арай мэһэйдэһиэн Наһаа элбэх эмиэ ууну киллэрэн эрэ марха бэҕэһээ эстибит муга бу бүгүн киэһэ кэлиэх курдук уута бүгүн Үөһээ Бүлүү аннынан 35 сантиметр таҕыста. Биир нэдиэлэ устата күн ахсын Үөһээ Бүлүүтээҕи Вилюй автодор тэрилтэтэ Күргэлээх уонна Быракаан үрэхтэрин биэрэктэрин бөҕөргөтүүлэтигэр 1512 куб буору таһан 290 миэтэрэ кэриҥэ куулга кумаҕы кутан суол кытыытынан даамба оҥордулар итиэннэ муоста гавильонугар эмиэ бөҕөргөтүүлэтин ыыттылар. Билигин үрэх уута суол үрдүгүттэн биир миэтэрэттэн ордук таһайа сытар, бу тахсыбыт уустук балаһыанньа инники өттүгэр Быракаан үрэҕин муостатын диэки ааһар федеральнай суол үрдэтээһинигэр тустаах болҕомто ууруллуохтааҕын көрдөрөр. Кэлиҥҥи өттүгэр бу бу суолга манна хайдах эрэ үрдэтиэххэ диэн отон мин этиилээхпин. Былааҥҥа оттон биһи киллэрэ сатыахпыт. Бу суол хайаан да үрдэтиллэн хотя бы икки дуу, икки аҥаар дуу миэтэрэ үөһэ таҕыстаан бу проблема аныска өттүгэр тахсыа тахсыа куттал суоһу Билигин үрэхтэргэ уу таһымын кэтиир күнүстэри-түүннэри дьуһуурустуба олохтонно, бүгүҥҥү күн туругунан федеральнай суолунан сырыы тохтотуллубата. Уу таһыма түһүөр дылы тустаах тэрилтэлэринэн үлэ ыытыллара былааннанар. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Бүгүн Дьокуускайга СПИД утары охсор уонна бу ыарыыны сэрэтэр киин саҥа дьиэтин үөрүүлээх арыллыыта буолла. Аныгы ирдэбилгэ толору эппиэттиир дьиэ Стадухин уулусса 18 доруоп биир аадырыгар олохсуйда. Саҥа дьиэ икки үөһэ мэндиэмэнигэр аныгы лаборатория баар буолла манна медицина бары тэрилтэтэ кииннэниэҕэ. Онон куорат олохтоохторо биир сиргэ кылгас болдьоххо бары аналиһы туттара кыахтаныахтара, улуустан сылдьааччыларга эмиэ табыгастаах буолуоҕа. Уларыйыны этэр буоллахына оборудование быт, холобур лабораторное освещение быт, арааһынай медицинскэй туохтар техническэй өттүгэр база быт кэҥээн уонна специалистарбыт элбээн, онон бу билигин туох баар көрүҥҥэ барытыгар холобур биһи лабораториябыт хаамай бу куорат төрдүнэн республика үрдүнэн саамай туох үчүгэй күүстээх лабораториянан биллэр. Онон бу билиҥҥи освещениебыт ото медицинскэй өттүттэн эттэххэ туохтаан аһара күүстээх. Бүгүн аан дойдутааҕы дьиэ кэргэн күнэ. Дьиэ кэргэн туохха да тэҥнэммэт, тугунан да сыаналаммат сүрэххэ саамай чугас ытык өйдөбүл. Салгыы биһиги Хаҥаластааҕы устар бөлөхпүт. Дьэ, бу ытык өйдөбүлүнэн сиэттэрэн Анатолий уонна Фекла Варламовтарга Покровскай куорат селекционнай микрооройуонугар саҥа, сырдык, сылаас, минньигэс алаадьы сыттаах дьиэлэригэр тиийэ сырыттыбыт. Дьиэ кэргэн оруола диэн кыра оҕо сааскыттан иитиллэр иитиллэн тахсар дии саныыбын өйдөбүлэ хас биирдии оҕоҕо толору дьиэ кэргэҥҥэ улаатан кэнники туох социальный институт быһыытынан дьыссаат оскуола үөрэх бүтэрэн онтон ыал буолар диэн өйдөбүлүнэн оннук биһиги улааппыппыт онно дьоннорбут оннукка ииппиттэрэ Онтон бу бэйэбит эмиэ улаатан, үөрэхтэнэн, үлэлээн, эмиэ ыал буолан, эмиэ бу саха ыалын быһыытынан бырбааччы дьиэ туттан, Оҕолорбутун кэрэҕэ, үтүөҕэ, сырдыкка үөрэтэн диэн маннык оннук быһыынан олоробут диэн этиэхпин баҕарабын. Уурбут-туппут курдук оҥоһуулаах барыта бары орун оннугар турар, аныгы олох сиэринэн толору хааччыллыылаах гына оҥосто сылдьар ыал киэһэҥҥи аһылыкка улахан мас остуол тула мусталлар. Уолбун оттон бэйэм кытта онно уонна иллэ сатыы сылдьабын. Кустуу кустата гин. Онно бу массыына оҥосторбор игин хуоппар буоларбын быһыытынан массыына оҥосторбор игин көмөлөһүннэрэн күлүүс биэрэргэ ону массыына туохтан турарын игин кэпсиибин. Ардыгар да массыына ыыттаран көрөбүн кыратык. Тарыы улааттаҕына өссө сыһыаран иһэр улаатыа. Оттон дьиэ кэргэҥҥэ ыал аҕата Анатолий күн күбэй ийэ Фекла Олох сибэккилэрэ оҕолор иккис кылааска үөрэнэр Ньургун, бэһис кылааска үөрэнэр Нарыйаана Параламовтар курдук бэйэ-бэйэҕэ ытыктабыллаах сыһыан, үтүө санаа, хардарыта көмөлөһүү, өйөһүү баар буоллаҕына, дьиэ кэргэн бары өттүнэн бөҕө туруктаах буолар. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ Хаҥалас улууһа. Ыам ыйын 16 күнүгэр музей аан дойдутааҕы күнэ бэлиэтэнэр. Емельян Ярославскай аатынан хотугу норуоттар историяларын уонна култуураларын холбоһуктаах Саха государственнай музейа республика бөдөҥ түмэлэ. Манна үгүс ааспыт кэм кэрэһитэ хараллар. Кинилэри көрүү-истии уонна чөлүгэр түһэрии ураты ирдэбиллээх. Экспонаттары сөргүтүү уонна ону харайыы музей былаанын туһунан Екатерина Аммосова. Бу би тонуччалар кэлбиттэрин кэннэ диэххэ сөп. Олох былыргы маннык биһиэхэ сохранись гына хаалбатах. Ону холобура миэнэ бытта барыта туох буолар. Быанан тардаллан бу быамары хаҥа буолан билигин маны эмиэ харааддан уже эргэрдэн көрдөрүөхпүн наада. История кэрэһиттэрин хайдах бааларынан сөхсүтүү, этэргэ дылы урукку тыынын тилиннэрии, уустугун ааһан улахан эппиэтинэс. Ол да иһин бэйэ өйүттэн, толкуйуттан быыкааны да эбэн биэрии букатын көҥүллэммэт диэн этэр реставратор Василий Протопопов. Таатта талааннааҕын уран тарбахтара Ярославскай аатынан музей үгүс ахсааннаах мас экспонатын сөргүтэллэр. Ол иһигэр билиҥҥитэ саамай былыргынан биллэр Чурапчы Болтоҕотуттан көстүбүт 16 үйэтээҕи чороон эмиэ кини көмөтүнэн иккис тыынын ылбыт. Холобур кыайан табыллыбат буоллаҕына, кыайан туга өҥө хайдах да бэриллибэт буоллаҕына, хаамай бүтэһик туох бу художественный краска маанан маска кырааскалаан биэриэххэ сөп. Онно эмиэ кыраасканы үчүгэй билиэххин наада. Сүүсчэкэ тыһыынча ааспыт кэм сотуллубат чахчыта хараллар Ярославскай аатынан музейга өбүгэбит төрүт олоҕун сэһэргиир былыргы мал-сал, туттар тэрил ураты миэстэни ылар. Холобура, саамай элбэх чороон коллекцията аан дойду үрдүнэн манна эрэ баар. Ол кэннэ Санкт-Петербурдааҕы этнография музейыгар уонна Германияҕа хараллар. Онуоха Германияҕа баар чорооннор Боотурусскай улууһуттан Иван Попов көмөтүнэн хомуллубуттара биллэр. Чороон суолтатын олох өрө тутуохха дии саныыбын, үрдэтиэххэ дии саныыбын. Билигин уруу тэрийэр ыал буолар оҕолоругар хайаан даҕаны мастан, хатыҥтан оҥоһуллубут чороону бэлэхтиир традицияны киллэриэххэ дии саныыбын. Хайа баҕарар реставратор былыргы мал-сал хаһан оҥоһуллубутун быһа барыллаан таайар билэр. Сүрүннээн үс суолунан сирдэтинэр. Быһыытынан-таһаатынан, хайдах оҥоһуллубутунан, итиэннэ оһуорунан, ойуутунан. Бу орнамент баар бу. Бу күнү көрдөрөр. Бу маннык оҥоһуллубут орнамент. Бу күнү көрдөрөр, что бу хойукку, бу кэнники чороон. Ити көрбүт чорооммут 1900 сыллардаахха оҥоһуллубута сабаҕаланар буоллаҕына, бу уон ахсыс үйэҕэ чочуллубута сэрэйиллэр. Барыта дьэдэннии бу барыта биир эрэ быһаҕаны тутта. Атын быһах холобур биир бу полукруга да туттааһын. Билигин музей фондатыттан 15 бырыһыана экспонат быһыытынан быыстапкаҕа турар. Ааспыт сылга 106 быыстапка турбут буоллаҕына, сахалар үрүҥ көмүс оҥоһуктарын туһунан киэн көрдөрүүнү үгүс киһи сэргиир. Тоҕо диэтэр саха дьоно урут да, билигин да үрүҥ көмүһү ордук кэрэхсээн, киэргэл-симэх кутан таһаарар. Холобур сүрэхтэр ыһыталлар быһапты бу уон ахсыс үйэттэн оҥоһуллубут сүрэхтэр. Илин-кэлин кэбиһэри майгыныгыны түөстэригэр кэтэллэр, онтулары туран буллаҕына бу именно икки культура, православная ньууча культурата уонна биһи төрүт культурабыт хардарыта бу сабыдыалларын көрдөрөр. Оттон биһи маны быыстапкаҕа турарбытыгар олох үчүгэйдик ыраастыыбыт. Онно хин биир хин биир хараарар. Ону туран оттон биһи чэ сылга иккитэ-үстэ ыраастааһын буолар. Биллэн туран, былыргы оҥоһук сөптөөх салгыннаах, сииктээх уонна сөрүүн сиргэ турдаҕына уһуннук өҥүн-дьүһүнүн сүтэрбэт, хаппат-куурбат. Ол иһин сэдэх малы-салы харайар саҥа тутууну былааннаан бырайыагы бэлэм. Ол оҥоһулуннаҕына дьэ биһи онно реставрационнай мастерской Оҥоруохтаахпыт хайаан даҕаны. Оннонно дьэ биһи реставратордары тутуохтаахпыт. Онон Национальный художественный музей имон бары кыттыһан оҥоро сатыһыдьабыт. Онон табылыннаҕына музей фондатын кичэллээхтик харайар саҥа тутуу дьэндэйдэҕинэ история сэдэх кэрэһиттэрэ күн-дьыл устар ухханыгар таарыттарбакка ол өрдөөҥүтэ буолбуту кэпсии сэһэргии туруохтара. Екатерина Мосова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Бүгүҥҥү сонуммут итинник. Салгыы биэриини Влад Давыдов ыытар. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.